Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион аҿы ихацыркуп афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахразы аусурақәа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа реиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп аобиектқәа 14. Иахьатәи аамҭазы араион аҿы инарыгӡахьоу аусурақәа Алиас Кәарсаиа ианҵамҭаҿ. Афымца лашара азҵаара еиҳа иҵарны иқәгылоит аӡын аамҭазы. Усҟан ауааԥсыра инырхуа афымцамч амчхара еиҳахоит, иара убасгьы лассы-лассы амш цәгьақәа ирыхҟьаны ацәаҳәақәа ԥыҵәҵәоит, икаҳауеит ашьаҟақәа. Очамчыра араион аҟны ари аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахразы аусурақәа хацыркуп. Уажәазы дара мҩаԥысуеит Мықәтәи афымца ихшарҭа аҟынтәи Ҷлоуҟа игоу зымчхара ҳараку афымца цәаҳәақәа рҿы. Ари ацәаҳәа 10 000 киловатт мҩаԥызго ацәаҳәа ду ауп, Ҷлоутәи афидер Ҷлоу ҳәа иашьҭоуп. Убри нас изыхҟьаз абрахь аиагара ҿыцны аҟаҵара, избанзар абри илсны иахьцоз 70-тәи ашықәсазы идыргылаз ацәаҳәақәа даара аџьабаа рбахьан. Убри инамаданы иӡбан абри ацәаҳәақәа, афымцамҩаԥгага ацәаҳәақәа абрахь ииаганы, нас ахылаԥшра аҭара азыҳәан, афымцамч амҩаԥгара азыҳәан, иаҳа иманшәалахартә азыҳәан иӡбаны иҟаҵаз усуп. Иааидкыланы араҟа рыԥсахра азгәаҭоуп 3 километраки бжаки афымца цәаҳәақәа. Иара убасгьы ашьаҟа ҿыцқәа рахь ииаргоит Мықә ақыҭа лашарала еиқәзыршәо ацәаҳәақәа. Амшын Еиқәа фымцамч Очамчыратәи афилиал аиҳабы Беслан Аҳәба иажәақәа рыла, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Дара еиқәыршәоуп иахәҭоу амыругақәа рыла. Амшқәа бзиан ицар, аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Аусурақәа цәгьамкәа ицоит, аусура азыҳәан иаҭаху амаҭәашьарқәа зегь ҳадгалан иҟоуп, аха аусура ҳаҿуп ԥымкрада. Ҷлоутәи ада уи иаҵанакуеит ари афымцамҩаԥгага дуқәа радагьы абри ажәлар рахь инеиуа. Нас 220 аҩныҟа инеиқәа убырҭгьы абра Мықә ақыҭан Аџьажәа ҳаблаҿы х-обиектк ыҟоуп, Очамчыра ақалақь аҿы ԥшь-обиектк ыҟоуп, Аӡҩыбжьа ақыҭан иҟоуп, Маркәыла иҟоуп. Нас ара зегьы еиқәуԥхьаӡар, убырҭ зегьы ашықәс нҵәаанӡа, нас ашықәс иҭаҳагӡоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Арҭ аусурақәа рнаҩс ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Очамчыра араион аҿы иазгәаҭоуп даҽа 13 обиект реиҭашьақәыргылара. Алиас Кәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоит аԥсуа бызшәа амш. Убри инамаданы ҳтәыла ашколқәа рҟны ахатәы бызшәа амчыбжь мҩаԥысуеит. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа изларылшо ала адгылара рырҭоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистррагьы. Аҳҭнықалақь аҿы ахатәы бызшәа амчыбжь шеиҿкаауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи абжьаратә ашьхарыуаа рышкол аҿы аԥсуа бызшәа амчыбжь азы ҽнак амилаҭтә костиумқәа ирзалхын. Убри инамаданы гәыԥҩык ашкол хәыҷқәа арахь иааит амилаҭтә маҭәақәа рышәҵаны. Аԥсуа бызшәа амчыбжь иазкыз ацәаҳәа иқәгылан аиҵбыратә классқәа инадыркны аиҳабыратә классқәа рҟынӡа зегьы. Аныҳәаҩцәа ацәаҳәа дырԥшӡон аԥсуа милаҭтә маҭәала еилаҳәаз гәыԥҩык ашкол хәыҷқәа. Ааӡаратә ус азы ашкол адиректор лхаҭыԥуаҩ Инга Канџьариаԥҳа аҵаҩцәа ирзеиҭалҳәеит аԥсуаа наџьнатә аахыс иныҟәырго амилаҭтә костиумқәа рҭоурых, урҭ рышәҵара иацу акәамаҵамақәа. Аԥсҭазаара еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәаша амаҭәа еснагь ирыхианы ирызҭакнаҳан аԥсуаа. Ацәашәҵатәы ажәытәӡатәи аамҭақәа раахыс ишьақәгылеит. Ҽаԥсахрақәак аланагалазаргьы, аԥсуа маҭәа аханатә иамаз аформа иахьа уажәраанӡагьы иамоуп. Уи убарҭоуп иара аиҿкаашьа ашьаҭаҿы. 10-тәи ашкол аҿы иаԥҵоуп Аԥсны жәлар рартистка Анжела Дбарԥҳа напхгара ззылуа акәашаратә кружок. Уи алахәу еиуеиԥшым амилаҭтә костиумқәа дырбара мҩаԥыргеит. Аԥсуа бызшәа амчыбжь жьҭаара 21 рзы ихацыркын. Уи инаркны есыҽны ашкол арҵаҩцәа иаздырхиаз апрограмма инақәыршәаны ахатәы бызшәа иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ажәеинраалақәа рыԥхьара, ахыҭҳәаақәа рыҩра, ҳмилаҭтә литератураҿы злагала дуу Дырмит Гәлиеи Баграт Шьынқәбеи рбаҟақәеи рыҩны музеиқәа ирҭаара уҳәа егьырҭгьы. Урҭ зегьы ашкол хәыҷқәа рхатәы бызшәа еиҳагьы агәыбылра днаркуеит. Сыжәлар рабџьар рҿахәҳәага, сышьха дуқәа реиԥш ижәытәӡоу, ацыха ӡыхьқәа иреиԥшу, ицқьоу, ихаау, иԥшӡоу, иҟәымшәышәу, зыда ԥсыхәа ыҟам, иныҳәаԥхьыӡу сбызшәа. Ихәыҷума, идуума, иарбан милаҭзаалак рбызшәа ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, урҭ рдыррақәа, рқьабзқәа, рҵасқәа. Абызшәа мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Аԥсҭазаара ижьагоуп, имцуп, аԥсуара анаваха адәныҟа, аԥсуара зцым зегь ҭацәуп, аԥсуара аныҟам, егьыҟам. Сара сгәы узыҟан, сара сгәы узыҟоуп, саԥсуара есқьынгьы. Уара иутәын, уара иутәуп, сара сыгәгьы, сара сшьагьы. Иара алоуп усгьы сышхәыцуа, сгәы иҭаскуа аанмыжькәа исҳәо, сбызшәа ссир, амбатә дазхыҵуа, абжьы цқьа еицамкәа исхоу. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Ефрем Ешба ихьӡ зху ахәбатәи абжьаратә школ. Уаҟа аԥсуа бызшәа амчыбжь инақәыршәаны имҩаԥысит апоезиа тәыла џьашьахәуп ҳәа хьӡыс измаз аиԥылара. Аԥсшәа, уаныҟам сыгәнаҳау, сҿахәызар рҳәаӡом адунеи. Узқәиаз адгьыл ссир ԥсраҳа, уԥсӡом, урхыҩлагеижьхеи. Аԥсуа бызшәа, аԥсадгьыл, аԥсабара уҳәа ирызкын аҵаҩцәа зыԥхьоз ажәеинраалақәа, урҭ рыбжьара иҟоуп зхатә ԥҵамҭақәа ирыԥхьазгьы. Ажәакала, ари аиԥылараҿы аҳра ауан апоезиа. Аԥсынтәыла, Аԥсынтәыла, иуеиӷьу ыҟам џьара. Убахә ԥшӡақәа, ушьха дуқәа рыбла хнакуеит избауа. Сахьцалакгьы сгәаҵа иҭымҵуа, сыбла ихымҵуа сыԥсынра, сан сзыхшаз леиԥш бзиа избо, са исызгәакьоу стәыла ԥшӡа, ужәҩан аԥҭа еиқәаҵәа нхыла, ухьчараз уҵеицәа гыл, рыԥсадгьыл азы ашьа икарҭәаз, жәҩанаҿ амра ҿыц аргыл. Ари зкалам ԥызшәо аҵаҩцәеи апоетцәа ҿарацәеи реиԥылара акәын, убри аҟнытә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәагьы раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Сынцәыҵыԥшны избант Аԥсынра, иахьықәиуа ашәа хаауарада, Аҟәа амшын аԥшаҳәа. Сацуп, исыцуп, насыԥуп, Аԥсны иахьагәыларсу сҭац, сгәаҵаҿ иҿымцәаауа кәицуп, сыԥсадгьыл саҟәыган сҟамлац. Ашьшьыҳәа шәыбжьы шәмырган, ицәеит аԥсҭазаара убасҟан. Ашьшьыҳәа сныҟәо сашҭа сҭан, исцәыӡыз ацәанырра сашьҭан. Сыблақәа нхызҩар иара, сыбзиабара иаҿын абылра. Маҷ-маҷ ахьаа цәырҵуан, абас ишыҟалозгьы здыруан. Ашкол аҿы аԥсуа бызшәа амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысуан иаарту аурокқәа, ажәеинраалақәа рыԥхьара, аҭӡы газеҭқәа рҭыхра уҳәа аусмҩаԥгатәқәа. Сбызшәа ианыԥшуеит, сбызшәа ианыруеит, сыԥсадгьыл аԥшӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы анацәа рхеилак аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ажәеинраалала иҩу ироман «Аџьынџь» аӡыргара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз автор ашәҟәы уи иалахәыз ҳамҭас ириҭеит. 2008 шықәсазы иҭыҵыз ажәеинраалала иҩу Мушьни Лашәриа ироман «Аџьынџь» аҟны иаарԥшуп аибашьра аҭоурых. Иара убасгьы аибашьра иалагаанӡа ареспубликаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа. Ахәҭакахьала ахадаратәла Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи зыхшара афырхаҵарала иҭахаз анацәеи рҭоурых атәы аҳәоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара зкуп, ҳаиԥылоит Аԥсны жәлар рпоет, академик, инаго ауаажәларратә усзуҩ Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа. Уигьы ус баша иԥылараӡам. Мушьни Таиа-иԥа иаԥиҵеит жәеинраалала иҩу ароман «Аџьынџь». Ашәҟәы иахцәажәеит аҵарауаа реиԥш зыхшара аибашьраҿы иҭахаз анацәа. Дара ирҳәон рхьаа зегьы ароман аҟны ишаарԥшу атәы. Иаҳҳәар ҳҭахуп, абри Аџьынџь еиқәырхара, ҳаԥсуа Аџьынџь еиқәырхара еиуеиԥшым ашықәсқәа рыла ииҳәаз, иҟаиҵаз ашәҟәыҩҩы ду иахьа абра иаҳҭоу ҳәашьа амам, ҟазшьала узҳәом. Изхысҳәаауа, абра иаҳәоит Ҳџьынџь еиқәырхара азыҳәаны шаҟа ахҭну, шаҟа шьахҭну. Ҳара ҳаибашьра, ақырҭуа аԥсуатә еибашьра ҟалаанӡагьы абра, уаанӡагьы иҟаз абра иаҳәоит абри ашәҟәаҿы. Ари сара абас ҩба нықәсҵо ҳҭоурых аҟны, ацынҵәарахгьы иаргьы абас иабасҵо, ари даараӡа идуӡӡоу, иара ижәеинраалан ирацәамкәа Абри дарбан ԥсуазаалакгьы уаха дурҿыхар, уи Ҭырқәтәылоума, уи Сириа дыҟоума, абри ҿырҳәала иҳәароуп. Усҟан ауп ан данану, ахшара данахшароу. Ну, нҵәа ақәымзаат убри ашәҟәыҩҩра абзиаразы. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа убри иаԥхьароуп, ирдырроуп, абри аҩыза Аԥсны аибашьра ыҟан ҳәа. Шьоукы унразҵаауа ари Урыстәыла уцар, что у вас, война была, что ли? Какая война у вас была ҳәа рҳәоит. Убас рымҳәо, ашәҟәқәа рыла ҳхәыҷқәагьы абри иаҳа исҭаху, ашкол аҿгьы иаҳа иддырбароуп абри аибашьра шцоз. Анацәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит ароман Аџьынџь автор, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Иара ашәҟәы анацәа ҳамҭас ириҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 24 аполиомиелит иаҿагылан ақәԥараз жәларбжьаратәи амшоуп. Ари арыцхә азгәаҭара хықәкыс иамоуп ачымазара даҽазнык азхьаԥшра, насгьы апрофилактика ҳасабла алаҵақәа рыҟаҵара. Ишԥарзыҟоу ҳтәыла ауааԥсыра алаҵақәа, насгьы иҟоума ҳтәылаҿы ари ачымазара зыхьуа? Абри атәы еилылкаауан Дениза Гергиаԥҳа. Аполиомиелит ари анервтә система аахазҭо, ауаҩы имаха-ишьаха имыхәо дҟазҵар зылшо чмазара ҿкуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы уи зыхьуа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп, иуҳәар алшоит, аполиомиелит аҳақьымцәа зиааира рылшаз чмазароуп ҳәа. Уи иаҿагыло алаҵақәа ирыбзоурахеит ачымазара ахьаҵра. Ауааԥсыра рыҩныҵҟа иҟоуп алаҵақәа мап рцәызкуагьы, аха аҳақьымцәа ражәақәа рыла, насгьы апрактика излаҳнарбо ала алаҵақәа ауаҩы ицәа иалоу ачымазарақәа дырԥсаҽуеит, игәабзиара иацхраауеит. Уи бзиаӡаны еилызкаауа аҭаацәа рхәыҷқәа алаҵақәа рзыҟаҵара мап ацәымккәа аполиклиникақәа рахь инаргоит. Ари смоҭа хәыҷоуп. Сыман исааит иахьа абра. Ахәыҷқәа ирзыҟасҵоит, избан акәзар, апрививка аҭахымзар, иаԥырҵаӡомызт. Сара ԥышәа сымоуп, садаҟан аус зуан, убра, Москва. Убра ирацәаҩны, даараӡа агруппа аҟны аӡәык-ҩыџьак рыда зегьы ыҟарҵон. Ахәыҷы иԥсҭазаара аҟны аполиомиелит ахәшә зырымҭаз ичмазаҩцәа рацәоуп. Убри азыҳәан аҭаацәа зегьы-зегьы шәацәымшәакәа иҟашәҵа. Иҟаҵатәуп ҳәа азы ҳаԥхьаӡоит, хҩык ахәыҷқәа сымоуп, зегьы аӡәаӡәала иаазгоит, акгьы бжьаҳажьӡом. Аполиомиелит ахәыҷы изыҟарҵоит изныкымкәа, ҩымз, хымз, ԥшьымз анихыҵуа, иара убас шықәсыки бжаки анихыҵуа. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым, агәабзиарахьчара аминистрра аиммунизациа аспециалист Есма Гәниаԥҳа излалҳәаз ала, атәылаҿы ари ачымазара анҿиа аамҭазы даҽазныкгьы аҟаҵара амедицина иазԥхьагәанаҭоит. Ахәыҷы алаҵа аныҟаиҵо ашьҭахь, еиҳа имарианы ихигоит убри ачымазара. Убри азын еиҳа, ҳара ҳгәаанагарала, иҟаҵатәуп убри алаҵа. Аҭаацәа зегьы ирабжьаҳгоит ахәыҷы игәабзиаразы алаҵа шыҟаҵатәу. Урыстәыла аполиомиелит чымазара ыҟан ҳәа ашәҟәы иҭагалан 2012 шықәсазы, Украина 2014 шықәсазы, ҩыџьа ауаа уи иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит. Аԥсны акәзар, ари ачымазара ыҟамижьҭеи даара акрааҵуеит. Аполиомиелит иахьазы зиааира алыршахаз чмазароуп, аха убри аамҭазы иаҳхаҳмыршҭлароуп уи азхьаԥшра шаҭаху, ишыбжьажьтәым алаҵақәа. Иахьа иазгәарҭо жәларбжьаратәи амш уи даҽазныкгьы иаҳгәаланаршәоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаатит ҭагалан аԥшшәқәа 2019 ҳәа хьӡыс измоу афбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер аихшьаалатә цәыргақәҵа. Арт-пленер аусура ахацнаркит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аконференциа амҩаԥгарала жьҭаарамза 17 рзы анаҩс аҭыԥ ԥшӡарақәа рҟны иацҵан. Мчыбжьык иалагӡаны асахьаҭыхыҩцәа ирзеиҿкаан аинтерес зҵаз аконференциақәа, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа, урҭ рҭааит Афон ҿыц, Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра, Гагра ақалақь, Мықәтәи ауахәама, Аҟәа амшын аԥшаҳәа. Араҟа апроект алахәцәа ирзеиҿкаан амастер-классқәа, иара убас асахьақәа ҭырхуан. Арҭ аныҟәарақәа ирылҵшәахеит убла хызкуа аусумҭақәа. Дара зегьы ирныԥшуеит асахьаҭыхыҩцәа шаҟа гәаҵԥыҳәарала рус иазнеиз, шаҟа иаршанхаз Аԥсны аԥсабара, иарбан цәаныррақәоу Аԥсны аԥшӡара ирызцәырнагаз. Ҳәарада, аԥышәара ду унаҭоит ари аҩыза апленер. Сара салахәижьҭеи актәи ашықәс акәӡам, иара апленер ианалагоз аахижьҭеи, шьҭа афбатәи апленер акәхоит сахьалахәу. Раԥхьантәи даараӡа исгәаԥхеит, адунеи жәлар рҿынтәи специалистцәа аалоит, зны иаҳдырбон, иаҳдырҵон, акы ҳгон дара рҿынтәи. Убри аԥышәара бзиа унаҭоит, убри аҿынтәи даараӡа гәаҳәара ду сыланы салахәын убра. Абар шьҭа фышықәсоуп ари жәларбжьаратәи арт-пленер мҩаԥысуеижьҭеи. Сынтәа апроект иалахәу апрофессионалтә сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны иаҭааит Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи: Новосибирск, Пермь, Санкт-Петербург, Москва, Краснодар, иара убас Нхыҵ Кавказынтәи. Урҭ апроект алахәцәа рзы иааргаз аԥышәа ахәашьара даара иуадаҩуп, рҳәоит ари апроект иалахәыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәагьы. Сынтәа имҩаԥысит ҩ-мастер-класск, акы масляная живопись ҳәа изырҳәо убри атехникала, егьи акварельная техника. Ҳара ҳастудентцәа дара рыҩтехникала аус руеит, ҳара идҳарҵоит урҭ атехникақәа, аха дара ирбеит нхыҵтәи асахьаҭыхыҩцәа дара рызнеишьа, дара ишырбо аԥштәқәа, аԥштәқәа реилазаашьа, убри зегьы дара рхы ишадырхәо, дара рхатә ҷыдарақәа иамоу зегьы дырбеит ҳҵаҩцәа. Дара даара ргәы иахәаны убри зегьы рҿырҵаауан. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, арт-пленер аҳәаақәа есышықәса иарҭбаауеит. Ирацәан зхала зырхәыр зҭахыз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи асахьаҭыхыҩцәа, аха Аԥсныҟа аара, ашәҟәқәа реиҿкаара аамҭа рацәаны иахьаго инамадан, арт-пленер алахәхара иахьымӡеит. Ари ҳапленер агеографиа ишаҳҳәаз еиԥш, иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, избанзар еиуеиԥшым, егьырҭ уаанӡа иалахәымыз ақалақьқәа рҟынтәигьы иалахәуа иалагеит. Аҳәынҭқаррақәагьы, ихараны иҟоу аҳәынҭқаррақәагьы арзаҳалқәа ҳзаарышьҭуан ирацәаны. Нас аамҭала ҳара алаҳәара аныҟаҳҵази дара раара аҽазыҟаҵареи хәыҷык ихьшәаны иҟалеит азыҳәан, уажә иаҳҳәап, Таиландынтәи аара зҭахыз ыҟан, иҟан Новая Зеландиантәи, иҟан Голландиантәи. Раԥхьатәи арт-пленер цәырҵит 2013 шықәсазы. Апроект аԥҵаҩцәас иҟалеит ауниверситет аҟазарақәа рыҟәшеи жәларбжьаратәи асахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥсны арти аҳәынҭқарратә милаҭтә галереиеи рхаҭарнакцәа. Жәларбжьаратәи арт-пленер ҭагалан аԥшшәқәа 2019 хықәкыс иамоуп асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи рколлегацәа рԥышәа рымдара. Я первый раз приехал в Абхазию. Вы знаете, это был не совсем мастер-класс, это было совместное творчество, которое мы вместе со студентами провели. У нас были такие сначала 15 минут, потом 10 минут, потом 7 минут мастер-классы. Ну, не мастер-класс, это просто задание такое. И вы знаете, ребята выдали, студенты выдали такие вещи, которые... И Алина, она даже мне подарила этюд, потому что этюд шедевральный получился. И ребята, я у них учился сам. На самом деле не я проводил мастер-классы, они для меня проводили мастер-классы. Жәларбжьаратәи арт-пленер ҭагалан аԥшшәқәа 2019 аԥхьаҟагьы аусура иацнаҵоит. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, иааиуа ашықәс азы апроект еиҳагьы иҿиоит, иалагалахоит аинтерес зҵоу аҿыцрақәа. Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спорт школ ааӡамҭацәа Урыстәылатәи агимнастика амш иадҳәалан ахәылԥаз мҩаԥыргеит. Уаҟа иқәгылеит аҭыԥҳацәа агимнастцәа. Аус нагӡатә шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Агимнастика даара иԥшӡоу, улаԥш зыдхало спорт хкуп, иара цхыраагӡоуп ахәыҷы ибаҩ арҵәареи ицәеижь арӷәӷәареи рзы. Иҳәатәуп Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол мацара аҟны шакәу ари ахырхарҭала ахәыҷқәа ахьазыҟарҵо. Ари ашкол аҿы ироуа аԥышәа иахьа рҭаацәа ирбартә алшара рыман. Агимнастика иаҵанакуа абаҩрҵәыратә елементқәа зегьы аадырԥшуан аспорт школ ааӡамҭацәа. Амира Хужева агимнастикахь дныҟәоижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны илоуз аԥышәа ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ацәыргара дазыхиан. Сара агимнастика сныҟәоижьҭеи иҵоит ԥшьышықәса. Раԥхьаӡа сҭаларц сҭахын спорт ахь, аха сани сареи иаҳзалхӡомызт иарбаныз. Нас ателехәаԥшрала избан, исҭаххеит салаларц агимнастика. Амш ианардыртыз ари ашкол иаразнакла сҭаҳҵеит. Иахьа астанок аҿы сҩызцәеи сареи ҳаицықәгылоит. Ҳара агимнастикатә елементқәа шәҳарбоит, насгьы асасцәа рацәаҩны еизеит, зегьы ргәаԥхоит ҳәа схәыцуеит. Агәабзиара иацхраауа ари аспорт хкы шоит фыхәҭакны. Хаҭала Аԥсны иаҳа азҿлымҳара змоу аспорттә гимнастикоуп. Ашкол ааӡамҭацәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны рҟазара рҭаацәа иддырбон. Можно так сказать, это наш первый блин. Посмотрим, будет он комом или нет. Пока мы только готовы показать показательные выступления для родителей, для детей и для гостей наших. Валериа Кәарҷелиаԥҳа ари аспорт хкы лхала иалылхит. Уи агәыбылра лцәымзкәа иахьа уажәраанӡа иаалгоит. Ааигәа лара дхынҳәит Тамбов имҩаԥысуаз иаарту хаҭалатәи аицлабрақәа рҟынтәи актәи аҭыԥ лыманы. Тамбов сахьаҟаз уа актәи аҭыԥ изгеит. Нас арахь ҳахьааи, арагьы иҳаман. Арагьы, ара аҩбатәи аҭыԥ згеит. Аԥхьаҟа саиааирц сҭахуп, убыс сцаларц. Агимнастика амш азгәаҭо Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол ахаҭарнакцәа ааԥхьара рырҭеит аҳҭнықалақь егьырҭ аспорт хкы знапы рылаку агәыԥқәа. Ашкол ааӡамҭацәа ирҭааит ахореографиатә ансамбль Амзаҿа. Ҳара иҳамоуп мемовдемс акәашара. Убри изыҳәаны абас иҳәалахьоуп. Ҳаамҭа иақәшәо акәашара ҳкәашоит. Ус ибгәаԥхома бара акәашара? Аиеи, даараӡа исгәаԥхоит. Убасгьы иқәгылеит Аԥсны каратэ фудокан афедерациа аспортсменцәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Спутник апресс-центр аҟны имҩаԥысит арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоу Москватәи аопера атеатр абалерина Иулиа Дедиокина лыпресс-конференциа. Иулиа Дедиокина ҳтәыла араионқәа рҿы еиҿкаау ахәыҷтәы кәашаратә коллективқәа рааӡамҭацәа идлырҵоит аклассикатә балет акәашараҟны раԥхьатәи ашьаҿақәа. Абалетмеистер дырҭаахьеит Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа, лгәы иҭоуп Гагра, Тҟәарчал, Гал араионқәа рҭаара. Ас еиԥш иҟоу акультуратә акциа аиҿкаара алыршахеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество, иара убас арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаара Евразиатәи жәлар реидгыла рыбзоурала. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 8-13, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.